Иштта хаза илли хезча, дойуш долу хьан дешнаш мила доху юха. Нохчо ву со, нохчийн нана. Нохчо ву со, нохчийн нана, борз дехканчу бус вина, цӀоькъа лоьмо шен маьхьарца вижина чуьра гӀатта ца вина. Хьоме вежарий, хьоме йижарий. Со тахана хаза дех санна, хӀинццалц айса иштта шуна хьалха а лаьтташ яьккхинчу хенал чӀогӀа, Ӏаламат чӀогӀа дагах кхеташ, гӀеххьа боьхна а дог лозуш ву. ХӀунда аьлча тахана суна цкъа делахь, со ирсе хета, тӀаккха делахь, гӀеххьа, жимма, цхьацца хӀума дагалаьцча, цхьадолу хӀумнаш даза диснарш хӀунда ца дина теша аьлла, гӀийла а хета. Дуьххьал со балха вогӀуш, дуьххьал ас аз хозуьйтуш, дуьненна а гӀараваьлла волуш волу СаӀидера а, Ӏелера а, Ӏумарбекера а да хилла ца Ӏаш, хӀокху искусствехь, хӀокху вай къоман исбаьхьаллехь тхан массеран а да вара Димин Ӏумар. Дуьххьал цунна юххе дӀахӀоьттина, цунна юххехь илли аьлла ву со, мел йиш долуш стаг ву со. Ӏаламат чӀогӀа. Ткъа тахана и аз хьахезча, муьлххачу фондашна юккъехь цуьнан аз дойуш ву со. Суна хазахета Ӏаламат чӀогӀа. Шайн дех да вуй хоуьйтуш, шаьш къоман кӀентий дуй хоуьйтуш, вайн шина ший да-нана вайна юкъахь дац, массо а ца лаьтташ, Дала гечдойла, дехала болу уьш. Кхаьрна шен цуьца а диллина, лелла йолуш йолчу кхерана а, Асетана а, хӀунда аьлча хӀорш оцу мукъамийн новкъа бовллалц самадерза даьхьара цо. Дерза даьхьара. Дала декъал бойла уьш. Дала церан хьашт кхочушдан, халкъан хьашт кхочушдан хӀорш баха бойла. Иштта долуш хета суна цо. Цундела, Ӏела, Ӏамарбек, воккха волу СаӀид, массаьрга шуьга дехар ду, шуьца цхьаьна мел болх бен, вай цхьаъ ду, цхьа вежарий ду, йижарий ду, ца хилча йиш йоцуш ду. Со ирс долуш хета суна тахана, динан Ӏомарца дӀаволавелла со тахана кхин кӀенташца лаьтташ волу. Кхин цхьа хӀума эр ду аса. ХӀинца Ӏомарца болх бинчарах Эдалстан ШитӀий, ткъа пондар лакха ша дӀаволалучу заман чохь Паскаев Рамзан, валлахӀи ва биллахӀи, хьалха пондар дӀалаьцна, пондар тӀехьа корта бен гуш ма бацара цуьнан. Оццул жима вара. Тхуна моттара иза, иштта жима лоха а волуш, жима пондарш хьалха, кхин хьалха вер вац боху. ХӀинца пондар, 10 пондар тӀе а къилбелча, царал дегӀ долуш хьавеана, хаза нехан санна чӀогӀа халкъо сий деш хьавогӀуш Рамзан ву. Дала сий дойла тхуна и некъ гайтина волуш болу шен. Дала декъал бойла уьш, тӀаьхье беркате йойла, барт цхьаъ буьйла вай массеран. Дала сий дойла вай массеран. Дера реза хуьлда шуна кхуза лаьттар. Ахьмад, иштта хууш хуьлу, пондарх лаьцна вай къамел хиларна, пондар аз боху эшар хазийта лаьа тхуна. Хийца фонограмма, хьан хала дац. Бехк ца билла, дуьйхуьйту иштта. Гимаев Ӏамарбек, Пацкаев Рамзан. Суьйраниг йолуш Ӏомане махкахой. Суна дуьххьара Ӏайлаца иштта хӀара мероприяти хир ю аьлча, хазахеттарг хӀун дара хьуна, дуьххьара суна дагавеанарг хӀокхеран да Ӏумар вара, Дала валлалц вай диканца дехийла, Дала цунна гечдойла. Со пондараллах дӀаволлучу заман чохь и Ӏумара, Дикаев Джунит, уьш кхо-виъ пондарш вара хӀетахь ансамблехь. ТӀаккха цара хӀун до хьоьжуш ван а вогӀий, со бакъдерг дийцича, царна иштта гӀо дукха бен вогӀуш вацара цу заман чохь. Делахь а, хӀетахь цаьрга ла а доьгӀуш, цаьргара хьаэцна болу пондар цара локхуш хезна йолу эшар хӀинца а сан дог чохь ю, оцу эшарша хӀинца а керла мукъамаш баха а, пондар лакха а, нехан самукъадаккха а, ойла тӀе а маьккха а латтош ву со, хӀетахь ладогӀарх. Дала диканца гечдойла царна, Дала ялсамане эр царна. Суна хӀун ала луур дара шуна аьлча, тахана вай гулделла бахьана вай массарна а гуш ду. Тахана 15 шо кхаьчна «Зама» ансамбль кхоллаелла, куьйгалхо Димаев Ӏела а волуш. Ӏумарца къаьсттина гергарло долуш вара со, дукха везаш вара. ТӀаккха Ӏумара ша а олура, хӀокху вай радиохь дукха мукъамаш бу хьуна, Рамзан. Вай нохчашна и мукъам ала, цуьнан цӀе ца хаьа хьуна, церан дӀалокх-локху эшар цӀераш хӀун ю хаьий вай радиохь, уьш хӀуъа дан а хьайна дагабаийта гӀортахь бохуш, иштта гергарло чӀогӀа дара сан а Ӏумаран. Суна тахана ала луур ду, Ӏумарса шена тӀехь хаза тӀаьхьало йитина, хаза адамийн дог-ойла айба тӀе а маьккха, тӀаьхье йитина. Ӏела, суна тӀейогӀучу заман чохь аша бина болх дӀабахана, бинчул а, хӀинцачул а тӀейогӀучу заман чохь аша болх алсам хаза, нехан самукъадоккхийла луур дара. Нехан дог-ойла хаза дикачу кхачойла луур дара, тӀаккха тӀейогӀучу заман чохь шу Дала аьтто а бойла, Дала айша бохучу ирс-ораме дӀакхачадойла шу, Дала аьтто бойла шу. Дала аьтто бойла кхеран массеран а. И суна гина ду доьлхура лаьмнаш, месалчу бестеш тӀе охьадуьдуш хиш. И суна хезна ду тийжара лаьмнаш, мохь ала аз доцуш хаьлла шайн йиш. Шайн бераш нуьцкъашка шайх бехна генна, дӀахьовсорца ца лалуш, доьлхура уьш. Стигала, ялта, дуьне гатдеш, тӀетаьӀна и къуьйсу дохк. ГӀийла илли, хеза декаш, генахь дисна хьоме мохк. Алахь, доттагӀа, ахь цкъа вайниг, ма Ӏе иштта гӀийла хӀай, делха дехьа халкъо вайнарг, динчу лаьмнех дохуш вай. Ала, доттагӀа, ала, илли, тӀома яккха ойла сан, дахар хастош, ала, илли, доза дац сан безама. Вай къоман дуккха а гина къаьхьа денош, дуьне мел ду дохийна, даржийна, даймахках хьегадеш, баланех латтийна вай. Вай нохчийн къоман историн тептарш вай хьулдина, лачкъийна латтийна мостагӀаша, амма вай къоман лазам хӀоранна цӀийца бу. 44 шо вай дайша хьахдича, шийлачу Азин аренашкахула дӀаоьхуш санна, когаш гӀор бу. Туркойн мохк, Шемара, Иордани аьлча, даймехке сатуьйсуш, лаьтте бирзинчу вежаршна уллохь долуш санна, къизачу, генарчу мехкан Ӏаламо бӀаьрг Ӏовжабо, са дӀалоцу. Иордани, Иордани.